Hai, bertemu lagi pada pengungsian kali ini. Tanpa membuang masa, kita akan kongsikan pada slot kali ini tentang bagaimana kita hendak berkongsi sebarang perkongsian amalan terbaik yang kita jalankan di bilik darja. Oke, yang pertama sekali dalam slide pertama kita, kalau kita menggunakan PowerPoint sebagai satu wadah perkongsian, slide pertama kita adalah kita nyatakan apakah tajuk perkongsian amalan terbaik kita, dan biasanya lebih baik digalakkan tidak melebihi 15 patah perkataan. Oke, dan seterusnya kita akan memperkenalkan siapakah kita, nama kita, oke, panitia dan sekolah di mana, sama ada SK ataupun SMK, daerah di mana kita bertugas. Dan sekiranya kita melibatkan pembimbing, ada yang membimbing kita sepanjang kajian tindakan inovasi amalan terbaik ini, kita kena nyatakan siapa nama pembimbing tersebut dan di mana sektor atau jabatan beliau bertugas. Oke, dan seterusnya kita pergi kepada slide yang kedua. Di sini kita akan nyatakan buat pernyataan isu tentang apa yang telah kita selesaikan lah. Dalam konteks ini kita berkongsi, jadi kita kena share kepada audiens kita atau kepada pendengar kita apa isu yang sebenarnya kita hadapi dan telah selesaikan lah. Oke, contohnya murid tidak mahir menyelesaikan masalah yang melibatkan E dalam tajuk B bagi mata pelajaran C. So, jadi bahagian E, B, dan C ini kita akan ubah sesuai lah. Oke, kita nyatakan perkara yang berkaitan bagi E, B, dan C berdasarkan isu dan konteks yang kita hendak kaji itulah. Oke, dan sumber data ini haruslah kita nyatakan sebab ia merupakan satu sokongan bahwa sebenar-benarnya isu itu memang wujud di dalam PDP kita. Jadi kita kena nyatakan sumber data pemerhatian kita itu sama ada pemerhatian tingkah laku ataupun lebih jelas hasil kerja murid lah. Jadi dalam kita lihat kepada seterusnya. Oke, data pemerhatian kita ini harus didasari dengan satu data yang memang betul-betul based on data yang kita merupakan prestasi murid lah. Lebih jelas kalau saya nyatakan begitu, mungkin kita ambil pada ER1 ujian match atau mungkin pemeriksaan atau apa-apa ujian prestasi yang kita jalankan, dan ini merupakan paparan di hadapan ini merupakan satu contoh ya, contoh tentang data yang kita gunakan dalam data pemerhatian kita. Dan ini sebenarnya contoh saja, mungkin tuan-tuan, puan-puan, rekan-rekan guru lebih kreatif dan inovatif untuk membuat sesuai, dan kita boleh buat sesuai pertunjukan data ini berdasarkan isu dan keperluan semasa kita. Oke. Nah, seterusnya, seboleh-bolehnya amat digalakan bahwa data pemerhatian kita itu harus dibuktikan, harus disokong dengan hasil kerja murid. Sebab daripada hasil kerja murid itu nanti kita dapat lampirkanlah apakah contoh, contoh atau sampel hasil kerja murid yang kita mungkin boleh ambil daripada berbagai kategori. Dan dalam contoh ini kategori bagi prestasi lemah. Jadi di dalam sampel gambar itu, dalam hasil kerja murid itu, kita nyatakanlah, kita boleh bulatkan, gariskan, highlight bagian mana isu yang kita mau yang terlibat itu atau kita kenal pasti bagi sampel murid ini. Dan kadang-kadang sampel hasil kerja ini bergantung kepada isu dan keperluan kita lah, kalau dia melibatkan sebahagian, semua, ataupun sekelompok saja. Jadi dalam konteks ini saya coba bagi contoh untuk ketiga-tiga kelompok. Untuk yang kelompok pertama kita boleh ambil untuk calon ataupun sampel murid prestasi lemah. Oke. Dan seterusnya kita juga boleh letak untuk sampel murid prestasi sederhana lah. Mungkin kita boleh bezakan dari segi skor di sini. Dan seperti juga sampel yang lain, kita kena lampirkanlah satu contoh atau sampel gambar hasil kerja murid bagi kategori murid prestasi sederhana itu pula. Dan kita juga kena highlightkan atau kita nyatakan, gariskan, bulatkan bagaimana isu yang dikenal pasti itu bagi sampel murid ini. Sebab setiap murid ini mungkin mempunyai isu yang sama, tapi di mana isu itu didapati mungkin dia berbeza. Oke, itulah kita kena gariskan, bulatkan di mana isu tersebut dikenal pasti bagi setiap sampel murid tersebut. Oke, dan seterusnya.
kalau dia melibatkan sampel murid prestasi tinggi, kita kena juga lampirkan, seperti juga sampel murid prestasi lemah dan sederhana. So, disinilah kita akan lampirkan setiap kategori terbeza ini mempunyai dia punya kecenderungan ataupun cara dia, kadang-kadang cara menjawab itu mungkin di sanalah isu itu berlaku, ataupun cara dia menunjukkan langkah kerja lah. Kalau dalam matematik dia lebih sinonim dengan langkah kerja lah. Jadi setiap langkah kerja itu dia berbeza, tapi isu yang dihadapi mungkin sama. Jadi kita kena nyatakan, gariskan, bulatkan bagian mana isu tersebut memang jelas, oke, dikenal pasti bagi setiap sampel tersebut. Jadi daripada ketika 3 sampel ini, kalau dia melibatkan isu yang melibatkan 3 kelompok berbeza, atau 2 sampel ini ataupun satu saja, kita kena lampirkan contoh-contoh di mana isu tersebut memang jelas atau ketara kelihatan. Jadi itu yang kita kena emphasize di bahagian slide yang pertama dan yang kedua lah. Yang pertama itu dia lebih kepada pengenalan kan, tapi yang kedua bila masuk isu dia harus didukung, dia harus disokong dengan dapatan pemerhatian kita, sama ada dalam prestasi murid ataupun dalam hasil kerja murid. Jadi untuk kali ini dalam bahagian pertama ini cukup dulu untuk kali ini, dan untuk bahagian seterusnya kita akan coba linkkan atau gabung jalin pula setelah kita dapat isu, and then kita akan coba lihat kepada apakah intervensi yang kita jalankan. Jadi untuk ini seterusnya akan disambung di dalam part kedua. Oke, jadi sekian saja untuk kali ini. Kita berjumpa lagi. Semoga bermanfaat dan salam ceria. Semoga sehat selalu. Oke, jaga diri. Bye.